Nami diri ka pahaway idol sa Bohol, nami diri sa Pamilakan Island Beach Resort. Nami diri dol nagpahaway idol, nag-angkla mi dol kay napawi mi sa among trabaho dol nga mo ni ato ang kaliangawaron dol ha. Mag-awit kita dol kay minras nagpahaway ta dol. Mag-awit ta sa atong kalingawan dol. I don't know why. Shut it be now, you let it go. Forever my love, is still me one. You made me cry. I beg you please, I don't mind. But what you want me to. And with cold glover again, for I will show I please I know and the pure and we could be happy forever. Never knew that it will go so far when you let me Undas Boulevards. Oh yeah, come again. Rewardless my pain, and we calls the lover again. Maybe today Ay, pasabak ni mo ng lupapan. I'll make you stay. Yo, ako pasabak ng lupapan. A little while just for a smile. In love together. Sige, idol, kay regaluhan din ko na meron. Never knew that it's all so far. Baka na, imuhan na. When Wala ko yung regalo ni mo. Ko, maligo na ko. Undas Boulevard. Come again. Rewardless my pain. Ako dumagan, kay mayo ka bukanta. Muna. Beloved. Oh, mo lagi premium ni mo dot. Oh, mo ni, mayo man bukanta. Eh gagmay ra na. Na, kilawan na na ini kahuman ha. Baby to be, I'll make you stay. Kay, A little maligo sa ko. just for a smile. Together. Ako sa lubod ni Akla kayo. Okay, thank you mga idol. Side out course na kita sa among mga video idol sa among mga awit. Oh, mga taga Pamilakan Island Beach Resort. Side out ko diya sa taga Pamilakan ha. Mga ngapuyo diya ron sa isla nga Pamilakan Island. Sige, thank you diya mga niyong tanan. Nga nakita sa among awit nga kuan. Pahaway me ga katakanta pod og gamay kay para dili pod mingaw. Thank you, dagang salamat. O muna among kuha rarong adlaw tulor ka buok dala papa dol. Di palang taon kung mas video be. Ni. Okay, dagang salamat dol. Palang taon kung mas video. May ba?